svetielko. Mama, mama. Kde je mama? Mama sa pozerá, ty si šikovný. Mama. Mama pozerá. Už prišla mama. Tuto ti dáme preč. Mama vidí. Áno, pozerá. A kde tá Ujo? No. Tak, Adamko sa postavil na korienka. Adamko stojí na korienke. Načajme si. Ako sa postaví? Ručičky dole. Ručičky hladkajú psíka. Adamkové ručičky hladkajú psíka. Dej. Tak si laškáme. Môžeš si laškať, Adamko. Tak. To je ono. Šikovný si. Pac na ručičku. Nič, pohol sa, psíček, pohol sa. A tu je Habo. Habo. Počuješ? Včielka nám zaspievala. Hedvika, není sme zvyknutí ešte s týmto psom na zvuky.